Marli asai angdeng along nangdamlo pulo tangte, konane don pharo, konane don pharo hini Katharli along ta chedamdet. Dak Langkaijan along ta Katharli ahut ke nangchedamdetlo kedi. Dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abangke dak pini kacheparai keng abangke Katharli asai angdeng ke lake dovekpo, klemvekpo. Nelitum ta chingvaidun longveklo, arjudun longveklo. Lapen kacheparai alamthe ta arjudun longveklo, theklongveklo, lake klardaklo. Non ilitum ning kachibi nangji abang lahelo. Mo Katharli asai angdeng ahut non kopuson ma ilitum karjap, lason thotsi arjap nangji. Lason thotsi arjap nangji. Hala police, army atum aphan ta bang nangtengkheng mat nangkatduk abang chokchelo kedi. Chokchelo. Lasi Katharli asai angdeng ahut ke ilitum ta arjapdunpet nangji. Jongsi kato kato ta dak arjapdun kluk hailo, itum kithi kereng aphan chepherelo pulo tangte kehaiheji alam masi avelo lasi. Lalo, lasi pini non ason son itum ining isi, ingphin isi kedo apotsi pini ta lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot klem un nangpo. Lalo, lapen adunthu alam abangke, non abangke ining arlo alam. Don atum, rap atum, kehai ke cheparo kanangne. Di, kehai ke itum cheparo kanangne. Kehailo pulo tangte haivet nangpo, itum akehailo abangke bang ta aning nang-arongdun nangji. Jongsi itum cheparo karonglo pulo tangte lake bang itum akehailo aning nang-arongdundelo. Bang nanglangno pele rongpo lake. Lasi mo lapulo, komane aphan go back, komane aphan kapinrem abangke itum klem nangnelo. Lasi pini itum kehang asarlang nangji abangke Karbi Anglong long live, Karbi atum kachingrum abangke pehai nang, Karbi atum pehai nang, lahai si itum hang nangpo. Seta bang jok akhei aphan itum pinrem pon nangne, kehai cheparo kanangne. Itum hai te haivet nang, kadokave aphan ta aning pangsamjin pen itum chepahai nang. Kali ma kalang di? Lalo lasi, pini pen anpar abangke Karbi Anglong arlo non itum akhei kejoklo pu kalilang. Ladak tharle porlo amat haidetlo pu kalilang. Seta itum akhei kejokji aphan kechengsi akengkam kachejor abangke itum haidetlo. Labangsi itum ning chipi nangpo. Jongsi kechengsi akengkam kachejor itum haidetlo pulo tangte, lapen anpar abangke kengkam ko-an kedam ta itum ning theklong pensi itum damdunpo. Lahelo. Lasi neli kethanji kethe dolang. Haladak Katharli asai angdeng jengponpo. Lapen labangso Katharli asai angdeng along, halabangso arong along, Dikreng dak Karbi arong erong do. Karbi arong erong do. Dikreng. Dikreng lo. Dikreng, Dikreng ta kalanglo. Oh, Dikreng ta kalanglo. Dikreng abangsi kalanglo. Lasi dak Supreme Court order ateng pusi pulo, Supreme Court order ateng pulo tangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abangke dak Katharli along pen pajokponji aron do pusi pini dak paklangponlo. La Karbi arong, la Karbi arong do la ST tribe atum arong do hadak abangke lake pajokpon longpo. Lapen dak kaprek abangke Katharli aphan dengponpo. Lahelo. Lasi haladak PGR, VGR along kaprek kaprek. Non abangke dak Dongkamukam Revenue Circle, laso angkang a-PGR aphansi non kejongdam chotlang. Ladak aphansi pini kechesong chotlang. Lapuson thot PGR, VGR along leke along kaprek kaprek kedolang. Haladak aphan ta itum chesong nanglang. Seta itum amut pi pu pangrum rap bunglo pu tangte itum klem damde-detji. Lasi akengkam ta itum kachejor ta, chejor ve, chejor ve dei. Epo. Kengkam kachejor abangke, akengkam tin abang itum chelangpon nangji, mermer kam kalo pu tangte lake danglak pula kune dei lake. Lasi, non abangke PGR, VGR along le along kaprek dolang seta itum akachesong ke dak, Phelangpi Kheroni a-PGR, VGR abangke kachesong apot, dak aphansi non abangke pachunpo.